Muli bwanji ananzanga inankotimonda kubweretserani phunziro mwene mutwaka kuti nthawi yopemphera. Verse loloweza luchokera pa Luka chapter 5 verse ya 16 pamene akunena kuti koma iye anazemba nanka m'mapululu nali kupemphera. Uthenga tikhale kuphunzira kuti ndimapembedza Mulungu tsiku lilonse mu nthawi yanga yapadera. Kodi mumalankhulana mochuluka bwanji ndi munthu amene inu mumamukonda? Kodi ndi kamodzi kapena kawiri pa tsiku? Yesu ankalankhula ndi Mulungu chifukwa iye ankadziwa kuti Mulungu amamukonda ndipo iye amamukonda Mulungu. Munthu wina adafuula, "Wodetsedwa, wodetsedwa." Padali patapita nthawi ataona chilonda chotuwa chitatuluka pa thupi lake. Pamene zilonda zina zimabwera kuonekera, iye adapita kwa ansembe ndipo adamva mawu awo, "Uli ndi khate." Chotero amayenera kuchoka kusiya banja lake ndi nyumba yake. Akakhala kuti akuyandikira anthu, iye amafunika afuule, "Wodetsedwa." Tsiku lina munthu wodwala khate uja adamva kuti Yesu amachiritsa anthu. Iye adali wodabwa ndi zimenezi, kodi Yesu akadamuchiritsa? Mwina akadamuchiritsa. Wodwala khate uja samadziwa mmene angamupezere Yesu, komabe anayesa. Iye sanapite kuyandikira mnzinda. Iye anapita kukamuzikana kang'ono. Iye adakwera mapiri amene anthu aliyense samapitako. Pamalo pake adamupeza Yesu akuphunzitsa anthu mbali mwa nyanja. Iye anayima patali ndi khamulo namayang'ana zimene zimachitika. Adaona Yesu akuchiritsa anthu. Iye ankamvetsera mawu achikondi a Yesu. Chiyembekezo chake tsopano chidakhala chikhulupiriro. Iye adakhulupirira kuti Yesu akhoza kumuchiritsa. Chotero munthu uja adayamba kusendeza kufupi ndi khamu lija. Iye adayiwala kuti samene wayandikira anthu. Iye chimene amaganiza chidali choti achiritsidwe. Anthu atamuona, ena adathawa, ena adamungalipira, ena adayesetsa kumuganiza kuti asafike kuyandikira Yesu. Iwo adayesetsa njira zosiyanasiyana koma wodwala khate sadagonje. Iye kenaka adagwada nati, "Ambuye, ndikudziwa kuti mukhoza kundichiritsa ndi kundiyeretsa mutafuna." "Inde ndikhoza kutero," Yesu adatero akumukhudza munthu uja. "Chira." Wandikhudza, adalingalira odwala uja. Papita nthawi yayitali, wina atamukhudza nthawi yayitali. Iye adayang'ana mkono wake, zilonda zowa zija zidachoka. Thupi lonse zilonda zidachoka. Thupi lake lidakhalanso labwino monga mmene lidalili la anthu amene amamuyang'anira aja. "Pita tsopano kakumane ndi ansembe," adatero Yesu. "Iwo ndi amene akakuwuze kuti wachiritsidwa, ndipo kapereke chothokoza, koma usawuze aliyense za chimene ndakuchitira iwe." Munthu uja adachita monga momwe adamuwuzira Yesu, kupatula chinthu chimodzi. Iye adawuza aliyense amene adamana naye, ndipo adawuza ambiri adayamba kufunafuna Yesu kusiyana ndipo yamba iwo adamutsatira Yesu kulikonse. Komatu Yesu amafuna kukhala malo ayekha kupemphera. Ngakhale kuti anthu amamutsatira, iye amafunabe nthawi yolankhula ndi Atate wake. Zidali zovuta kwambiri kulankhula pamene anthu amuzungulira. Chotero Yesu adapeza malo opanda phokoso amene sangasokonezedwe. Kawirikawiri Yesu amadzuka kuli mdima kukalankhulana ndi Atate wake, kapena zimathekanso kupemphera usiku wonse. Malo amene amakonda iye udali munda wa Getsemani. Anthu ambiri adaphunzira kuchokera kwa iye. Iye amadziwa kuti amafunikira mphamvu komanso luntho kuchokera kwa Mulungu. Chotero amapemphera tsiku lililonse. Tsiku lililonse amawathawa anthu kupita malo opanda phokoso kulankhulana ndi Mulungu. Nafenso tikhoza kupeza mphamvu ndi luntho kuchokera kwa Mulungu. Tikuyenera kupemphera tsiku lililonse komanso kupembedza Mulungu tsiku lililonse. Iye ali ndi ife.